omanya gocha saa 2 onye wale mwana bila ile style mwana tekere mwana birogo iguru mwana kyara bano yoro ko bisia magoro bila arata ko teki one bi mwana bila ile ukubanga nyokare bana byaja kuzika bitoro mibili mama arwara iko nande gakorire ndokeke achi musachi umenya kwikaranse kuri goro 30 minutes akirete oki konjo kankoyo ono ga kimusacha kyo ani ngona anga haruga esa batebi anga haruga pakikere macho kwesaba amanya korege ndokeke na kyo korwa ruge tande kwa butura tande kwaka okubuli makwana bwana kwa mte kwa butura alo tande waka ekyagera naye kabe committed arabe ngomuntu oyo nere naranga sende kei musongo ndaga chakutura ali Nyamira Pastor Paul crusade ali Nyamira primary akanyoro mukungu gusio bulitie cyane bitonga Nyamira bule cyane nyingi mpaka akego sanga wow ingo naga ntakurande basongo mate wow akati kurande bona ni crusade atarukuya kera kumeti mukungu abulitie gatonga akabeka likondosa akamya kasari kala mumami pole akamutora akatabara mwera tiri apime amanye chikirere ngomo kungu yakore ndokie ngataka matanga bwana tika mungana ya bakungu baitu bagusi ne bidagita banga bali basi ne banga magana ngoko intuse itaba waka mugondopi. Get to the point, take a step forward. Ekero omotenge chocha somewhere okayerie goroba yaye nebintu byarengeme bigasarika mono gakoboribwa eresangu ngakikwanyo roboko ngwangana use ngakibono rote ekere nyumba yawe yasarike nebintu byao egentaira tinga tindi gokumeri kinyumba nebintu byonsi egentongwa kanya sambi yamono ne family yane yonsi nsebwere. Alo dani ngabana bane no mungnone ngakibale amangana yebintu byarengeme tinga digento ke tindi na acha igo onyegento kere obwente kwegokeria mono nseje lyoba nekere nkayao elese nekere omungno wale sawa na abana bawo bali safe ekena libwente kwegokia libwente kole ma onya abana bawo mbali safe onyo mungno otali safe omugako otali safe ayo bwene taguchandika nakolera mono onyegento kero gwe chanda nsiye lyoba abantu bawo babebuya ora tebi abantu nga ninkiera isane na bibiringo tebiri kire isane osomi abana bagende chi university bonsi bagende India base gutura chikupere ne chinya sole bone kininkyo gote buyamole buyo muisi na ikakera asisa na isato ebirenga libyane rindi kakirinde ko chisa michirange abuga te pigipigi ine birenga libyane ebiyengi kakyanyo momukungu aibora abana asweko agachaka nyumba kaye agakaiga ebi mwana bya yabeke bi academy atware na kangombe nebi ngoke 50 ogochoka na ndo irana omutwere buya sabatoko goika mukebuku yaye ne mwana byaye bagende kanisa na ndo nyakogendera matuko makori age osiki matuko ka ochire gochimeno oba no likware gocha gotaka no iwe university yo kiria masakwe ose no yo grasi nane mwenzi na omata bayo omutu okoleta kento keke ole buya dani duanera abana baba kento keke babe buya wana mangana nara abantu bali bakola research bakweresa ekero oba okoranga enake enka era kore etene buya
ngigego konya bali bako research kisababu chikogera enkebe buya bagotebe strong families have a high degree of commitment to their family. Nani no a family go senka ego tenina bokongu nelia ebuate commitment igongaki okweru konene gochia se family. Nani umusacha elwet ale committed gochia se wife yaye igomugo tentongo teba onye no mokungu ale committed gochia se umusachoye onye na baibeli bale committed gochia se mugo tentongo eres. Nani we commit asengenje ye family yao to baisa gotiga e family yao abasacha n'abakungu oikoteme naye bwerwe asengenje bwetigane asengenje yenyoma yao wetigane asengenje y'abantu bao wetigana. By the way abantu mbetiganite bantu bande kabagotangere ebinyoro bakabategento keke mbetiganite bantu bakorara nchara bantu bagotara babe elinde abana bakoregento keke basome bantu ngwetanda bali inda abantu babe buya lakini kwanyoro musaja no wale kenyoro nje nigongo kwana bakandwa asaba sacha ense yoka usiengima abasacha bago ichura sambiri para nseina yona limo tu no lebuya kyana ara tarire ekene nkubatebi basacha mbali go soka sambiri para ebitugigoro musacha ibole tabana nganendo gwotu mugaso sambiri para no abasacha ko ba committed no yoko ono deko mboli umusacha bwato mutumya nimbo kemambia ne abambwa to wale moro meme egasiembole ekombondi aneme ndakole litukase linde nembole tekombora nigoronte bange tumutua nembe musacha onywomete mukungu nande bono muhoro kirie nebi moisi bye ino mwiboire bike byabwatiri abaise enchera abaise bakoba nabarabona batogora gento kie koba enta libonsi kale ndio bande muri kanisa igona kwa nali sibale para moino baibu musacha toli koba para omanya goikere bintu igokwebanga omukungu igogwe commit naye asaba abantu benyumba yawo na sengencho abantu ngokonyora tibali gwe commit asengencho esemeri yaye airwe agokora senka hani korango pako muntu oyo uli mumenyetenereza nekenga amaene omuntu narabu itiganete asengencho yane ndigwana nego kanyora limo kamwana kane kake yikale ngekera 7 one ga form 1 yale kanyaruka kali geteli rube gago ntebi dadi asante sana kwa sababu unatupenda alikitabu kitasema bia yemi dadi asante kwa sababu unatulipia school fees dadi asante kwa sababu unapenda mami irube ilika nali nyora kataka sio mimi nimeandika lakini yaroko ndo geke nkalibuata nkabike file ndire ndete kyagara nali kirwa karuba kaya umwana one aninkaroche nga dadi na tokonyete ndigwana ini mwishinera gacha nga dadi lakini onye utayo ino mwisione angabona ngakituli ode ya mwara ngakira chinkubia baisha mwara ngakira chinkubi mbiyamore bakungu baromba iko chakabata bamono lakini njera kona kantu tuko mutanga muntu na baroche ngana ije tindi bobe ndewana ine bogo no mukungu make sure na tebinga enchereri omukungu ago committee na abatebinga omuchacha amochania ikibuna mbura yatwa changa mukungu na araba ngeze bana mujeri ago siga oikaisiko oikari akonya ko nando meta volume unabona goko rwa kyura tem oro blu mutago siga onye talia oja mara moja ago kunenda okuno motwe na onye tali munyagitari
ago kuna class inki kyaba ngajibwe tebobe ago kuna mnaka mwana kaka ntigaye ntube akole tabaka chisikati chaye onyomarange tika akore ento kie tatage tiaro le musa choye aseme chando osore tabaka karongori oso ko abuno mwana ayigote maranga wakore ento kie anga kunyule ba osokire na otanga nkonye nchuo hiki gokwale lakini abasacha na abatebya mukungu na ikasa atisarwale arare nande na mutare nge nyumba akabulira arare omanya goja saa 2 onyo wale bimwana birere ki style mwatekere mwana birogo iguru mwana kyara bano yoro kubisia magoro birare takora tiki one bimwana bidairi ukubanga nyokare bana byaja kuzika mitoro mibiri mama arwara iko nande gakorire ndokeke achi musachi umenya kwikaranse kuri goro 30 minutes akirete oki konjo kankoyo ono ga kimusacha kyo ani ngona anga haruga esa batebi anga haruga pakikere macho kwesaba amanya korege ndokie na kyo korwara ruke kaki wakungwaba onye mokorwara arosi ndagera amanya korege ndokie abakoze babata kitego ora anyolo gosomo kungo yarware pizza 10 saa 11 agakwa oro kwano na gentoki kara agenda ora akuna musubati rebe moyo ule kwanza mukuna kunenga okwendete nga kiuli nga kyaro kwanda kwa kune ng'ombe usene igotete kwela kokuna mukao usene na kwa ntokie kwa kuna chingoko chimbochero usene chigotete mukao na kwa ntoki omuntu wente kora kuna usene igotete mukao utara kuna chingoko ndiko nene go ono igwa Oiko ogwe commit na ya nyumba yao bako muntu na around ga na tebetia abantu bandi ngaki ekero mukungu akwere sobo basa chambala bwate tabi mukungu agokweru saa 6 nyangande nkwarengo osokie gari obuge paranga baba elia kabere ngayako bugera oisire goika nando mateteri kubuguri kende akogenda bunarenge cyara ngino korege ntokieke ne changa chiri cha mugundu bono musacha kawo chamaragoba umanya kubwate isimu alo kisere ngakwarwa muntu kwereire ngaigwati gwabunge nyomba bono gakyo mutuo mbuyori tanyo korango ekigia kunege chuni kuro muntu mungaini ogwachire igie esimi era ini gusene ya teri nera mwata era mogo kwanera anse beka matu beke credit kya bibiti na ndo kolege nduki yes umanye ko kwa akire simirere kali sibiri tawo takiro ngaro kara kirake kire tega kunya kusunyuri ngorang indi uang montoyo ngakiakare nere no kore kentokie oiguro bororo tande kwa butura tande kwaka okubuli ngakwana kwa mte kwa butura alo tande waka ekiagera naye kabe committed arabe ngomontoyo nere naranga sende kei na kane tengo bono gutika mukako kandi nyagitari bweka bona kwenye kubinga yibako likerwa uyu mukao musikari uli ubunyagitari ubwete mukao oso akomoro kiasa kuli umusachi unyagitari
umusaje inori mukaonera kubwatwa maliku kabisa kuchimuino bako mubwata kabere gatatu komoro kese bitabu bire noche bolie muntu barako mubwata limu amoro ke gitabu kane bono tikange namba yesimi nande ngocha gocha next time angorokere nande asengo chikabiri noche boli nayo koiro mokungu nyagitari oliye gitabu kiriyo kurikwa sako dendo kie asekere igwa ekero kwa manyire go mokungu masaja kwa manja kuli bono mokungu kale sobo kwambuli sanga biashara kuchaka injina kerusa tatu kwa mtei pole mongnone kwa nande kwalimi nande kwaka bono akibono kwagenda kwa nande kwabutura halo bono guku kwa buka saa tisa ya butuku kwa buka saa 9 ya lili kwarete pagi yaye kwareta isisigati kwabeka wetiga chibrausi kyatachite na yanga ubeke waetia ubeke chiswenta chiri cha chingi yali ndi chobogani kyarabono bukendu mbukale weti chiriso chaye weti nakatalika weti olete bindi ubeke gechanuo oragentoki beke biguta ntabi bintu bino bire ubeke beke bintu byaye bintu bya bya maino oragentoki beka ono menye kuliya gatamba karabu otube korugoro ne birato na slippers iko baba ono goko gendo tuko bugulie page pako mochime igoko bo mungaini mose igoko raka mwana gepara ogatebe ngamkwata page no mato musbati dio korokomora bo munno dio kwete no manyete muirede na akiri buna korore page ga ingako manyura hanga bon bono muso korege ndokie na alego kuja kurwari geita taguje dio kan bakayana pa bakayana icharili injurusi njene na karanga chibu yenda ikayabe nsemo katubule chakule na ikayaba ime kuligi style yogo ndokie kawa yogo cha ekara korire ochabueka ono chile kokuye mwale likayabe nsemo marera ogo tiri yango mwaka njena alele korugoro ngingorete naye pole no kogocha kwanza naye bakutene no gwacha kwikara ta ujiri ukuri n'ikinguru cyonse ikaranza bakoyo batenene bakukwani mukoyone ga kipole nande basoko kwa pole okure beka mbaka bakoyo basoko bari kidinde pole yes karokwa mwairi karua sai haleluya saa 10 okwende chiro ogori chikape chisano chikape chirenga obekeguni iko nchichore chikape chi 5 eguni ya 20 kg nchichore oitoka tyo mosiku ogori amarangeti ali 200 ane yaende bona marangeti bantu bacho kwa daga tiki ando kome kishwa abaira mayi bande bantu bayarorire bika ole chumbi eli ya kilo 2 ile ngaga age gogo ngoikeremia yayo nebeka esabuni mene ngai emeterenga ebere hani kiriko kulike chieto ndiko chikorokana ngambiyole ne tishu isato kiri chinene ne sukari na maguta chibusi matolile ebere wono gogo ja ne pikipiki oli ne meshigo kama makonya kone chikape chobo koletie wono basibati bamwabo ekare bakora ogoja ni chikape jine mesigo bakotebe nga babaye kwa manete kugasoa tari ndu twasokera te bitugi wono montacha koire kyara bona acha bakirisi nga sisi usibati musaje onsanje bakana kanya koire iko amate bona tokonye teri mama kwete na korete ndagra twali kone chikape jirenga dani okoba serious okoba buya
ugoika muntu yange buya enjeri otagetago ikange ekero bwate mechando ya seino nere muikange kera bwate mechando yarari ya sobo entora teba omusachi mukyo musibo bonsi onyoko byara lakini ali asokonyara koragento kiek no takora maite no kora limo ase myaka 5 okora limo na abatebi ganga tigeme kone mingi onyoko byara oroho kara kanyo tenga na iguri bubama gura kongita motebi maite agenda na abate oruka sobo ngaka liata musubati yata manyiti mukao motebi ngumatense inundi ngi wachi kokora ya magura yo mungina konya kolira nataka kumuira Busungu Doctor's Prasa arakora kento kieke haji buna kubukuli kukumwikyo buna bara moja na kimuswati yakorora mbuya kwamate anamuira na ewerio kwerio go mpenadu na ewerio go bono ngakiare mbuyare bono muswati nabakora ngomuntu oyo bono mutigiti ni mechando yaye na makongwaye bono no muntu akotibi mechando yaye takotiki taiyo nababwatu muchando kitoime osinyote ngense kotwana kabakerene kalokene ngai konta kitokoire bintarari seito okune mechando yaye nande musamyo ye oime abwente kotibi mechando yaye ningo nai igo uikobe we commit. Number 2, a strong family ekotenene kongo boronge ebagoteba strong family spend time together bali bakora research ebagoteba nga chinka chigotenena erinde chiatoboa n'abantu bakora igikingaki kyokobamo une family lero yabeire olimbiki bantu mbali komera na gabara ikaransa musaja no mukungu n'abana lero abantu bakumira na gesieri muntu amakolega sibotuko ndo kolega si mugaso mwana bikaji sukuru etabinere mubwate bana bakuru sukuru na sukuru serikali yetu ya nchi ya Kenya bakakana mangana tujo ni mwana ngabono mwana akurwa nande tayari mupaketi epagi endenga wakire unabona rusa wakire nande bogori yoye yana nande sukuru ngao dani tutageti bana bakubayikange obute nabwo igikingaki cyokubuta ne family yawe uno musacha tako bakipara tako bacyoteri tako basemokoba incho abantu baho nabuberi tangani koratebya abantu nga nonye kurandiga indi kubateberera mono ndagarere tari nungoteberera murao baba judione na abana bana nyasange munchi yasere kubekali kondonsi ngake para bon buyamuli maze mukutaka mwatumika barandi bungabera aimo asiki inungotebere buyamuli ondali sami yakungachwa sami mubasto ini edistrict ene bataye ku murandi ngonsami okuri kwanza totara moenia murandi uchiro kale mbali yoyo kwa ndapo ndali ere kucheza ne kanise mba gutuma gucho lakini ga mara moja kwendo keke omanya goteba ndike chinza kichane chonsi pi nchakomenya biciri bine arafu mwana nkomenya baigure umusacha nonye kobwa ko mwalimu tako mukios obisia sukuru kwaira bwo ore mwalimu kwa mwati teacher ore mwati teacher sukuru nande ore mwati teacher nyomba yon tata nyomba no musacha mwati teacher ngaibo gotikara daktari ore dokita naende nyomba nalali obanyagitari nebintu byo bisine kifaeri bigalali bikune kobisi ogocha nyumba basi onya abana barabake sibeke koroto engoli murundi munegari nabarabu bono bintu binde karatiga karairana kabanza bune ngombe omwana ali negoro bune pikipiki abwata mato bune pikipiki ara korundi alo ayebono gotara igoro onya gotara ese omwana ko gendige ndoki pikipiki akonya komina mato igabune maguta komenta igo okonya koiro mwana onye baraba nene karansa na bana bao bakwanere sometimes kabo musani wa bana bao
Kora tebia baisike bane osomo tu nego bana mbuyuri. Ko batenga the first boyfriend asenseye yabo ninje. The first boyfriend ya baisike bane ingo. Na tebina moisho nga the first girlfriend inseye nyoko. Neru kura ikange. Bantu bandi bataracha kati. Deni no china Afrika turuwale te bongo kukunga girlfriend bongo busanga ine rongori boko gende bintu bingi. Ntuwana ine. Make your children kwa baba sani. Tako make your children kwa bachi enemy. Ntuwana ine. Tako tanga wana kumbe kiti sura ya kasi kama liba kongo ba. Wana ngote kusa na bita inde bansike koronya na liba ndaba kambiri. Ngo. Ubana bao bakora basani. Bana bao tara na barabu. Bate injutora ni tara te kebriti kuru para. Basike bao. Bako chukuje kebriti na ise. Haleluya. Bako chukuje ndoki nango na ise. Nyana mabere mokwira mabere bakwira mabere na ise. Bate mwana nabugo kebuje kana njitika togende. Mwara agenda. Kwara ikepara, kwara aramna baisi. Bakurigereria bana bao. Aye. Uikoge na barabu. Na ndo very keen. Unamukera baisi kwara aligeria sema. Okara baligere iri kwa manyanga bakongo abeira nga kibono kwebanga. Haleluya. Bago tiga. Ngabanda mukipara na ndo bailana. No. Make sure onyu mwana wate tukengea. Mati nyeroka yane. Etukia elevels. Omote yaye ebineri ntoko irora. Tatan karante bet. Bona mwana busi tubona mwana bedo manene ona gusiga turi kwikange ona bwisigiti ukumeti utajua ujui utapangiwa. Usipopanga watoto wako utapangiwa. Wale wakupanga wako kule nje. Bona mwana umumura tutageti mwishi wako oboete kwange tubona turi kwikanga kukigocha bali michiti bicyari kuvuga kireti cyari kuvuga babura banda missing. Wono nga kyuru musacho gocha mugina chikoni na abana baye na abaisi bonsi chikoni bale serikali yonzi pinchikoni yeri na abaisi chikoni bale uko kubaba saka ke abaisi bako saka nangina ayene chumbu na tatu bwo tonga iri chumbu chine kubunga ndi kwala chituri oraje buye kwanza kwaje pe echitu kata bosi bakungu bonsi barabidika yonzi inwa nabaya kare na abana baye bamwetana ine onyangwa kwamete utasaulika ngo tago konyera bana ba ko ndogie kolaro wana nyangwa kwamete wale zama mama tikatwale bamwe isaba no naje umara te tiganga ndako muri ori kaganga onyama tayo wanjo sinjare ngo ochikoligi ngo akomana na nierere ta ngakoligia mwako kuri uneka genda ekaya turi gutoka temanyeria karoro ngiyo kuri unakyo musa chandi uneka genda okunya wetana turi gukwana uchi koreka genda ko tuemera kale tuno koriya omwana mwana mama okwanire ekaya taka tikete pamo okwanire bangina gentonkeli bangeti kungu gentonkeli bangeti ekeraro siri naenda omotenga naenda achake naende bono orosi ndagira buya ona ndo chosekire na abana baye atakite kurara ona goteba oreto bukima boli baria orete sani ende mata basi otajie tiri konkoria na matarange obatania bwatania obeka na ishigari kono moino maire ona ngakiro kana obuzibare ko konkoria togiro style no genda hiko no genda inche komela na nyoko
musora gerobo kimabogo samba naliyo amenya matukamana igicingaki cyokoba n'abantu bawo imuka sometimes by the way basacha okonyora mukungu bakungu nanyo akaiburwe kenyoreke obi ogerango mbara madali akaiburwa ali bogerango akambuka ku bono ara oyiboira abana ara no bara na kumanya ngetukanere nseye erekie kaibere banarete byosiki byamachi kwa yameshi ngora neshiringi ngora Pasal muntu korangalia aja ko andari gentoki ekebiriti para motenga mami pero takiti toka ndi sabali wochoke kuchibusongo n'abana baho plus mukao mure bosongo abali bakete bikomi okora bekensemo okwera kuri bosongo kiri buyenga ikomi katika bakungu barababe atare no kwikaranzo hoteli kolia mandazi wetani abere ekebelu bana byansi maitomo to onye bokwire mukungu nyama to hoteli to ra hoteli ndagara mokolire ngamo gwakana kakonya ya etani 200 abadaimuka tenena endagere yo togole otiko tanyarari tani ngomba na era ko dogie ta gwancha okuko matenga kanyeka ayakongonta amana yo gwakana minchi matenga lero ninche namwa gukurugera eri ndagere okuri ne yane kuru breakfast lunch na supper tokogenda tokoregendoki torare eyuri na abana bawo manya chips 200 kibekire shani ngandi kinyachikanyire abana bale mesa ya munyu na ayo le mesa ya munyu na mukao ngura simutengeta abana munyu biba ile sota ya beria ne fanta na ino muri muna mukubona akino zo buguma bugo toiki imbarabara bikunya ko bauterera iga alo fanta wala wakunya ko bangusa nisasa mugotere ndo keke asimule nubo kora omotebo ntogende turiye sabuni togende nero nyumba muhiri supermarket muhiri igari libakurundi makanya kurundi abana no bali lakini utarendeti agosangere kerege baka TV egento korendo okomotebi yanga kibesa tobwa mwechiri buisato nando komotenge simi nero muri kamuisi yes okomotenga kwara abata nkebe kire ligori okonya chibisa to cherire okorege ndoge otigera otarendeti atakuletea aibu ali asekesha akobogori keregento oikonya neri 18 ile ngamo bwade kana bono ngere ngere kitoko rusia sikiri buisa to 18 ngitogo tiga chinyaibu kubwa kwa iro mokungu nere manya akatukire ende kwaka elio madoido yo moelio mwagorire mwetia gasaruni kabo song ka kwe prodry tuyuka ndurwana nega ka kwa magutaiga kono mogo soega ali kumogocha takuri na chinisa ni chikumugie paka kurubosongo rore erienga gaigaye kuri kusengaki ebwate kateni abane na apiria mubeke gariengia irimwa ikirime orachinju kugiri chenya sikigocha kurwari moye kiri kya bibiti konoteka nyagwatia leke eri tukeri mukungu itakuri takuriba akuri kanse akunya gotabonye ri tukorire na weche bikone ni tukogete ono mukungu no wale makonya kwembole nderema tongoriye kibando oseria masakwe taturungi kabe korosi ako kabiriri machani tayo ko kabe ke sukari ya abera kwanza umura maje korwari umya komete sukari ende pabinto mukungu no arabu arabu gete pwe ona bana mugwe siria ayebweka tobwati time okoba n'abantu bawo onye no mukungu wasi chinsa ukokala asira musacho urinde usacha gachire oragentoki karansa sarang uburi ngakigwatari tangu ngabano kaiso macho kun kaiso elio wabwatira kabu tena rikijina ne kora wechi para nachire mwareke mugaka igweta makono kujiro
musacha machaji mapema kagero montago chabache kwa nere mapema tako tiki ako chuko moiwa chisabali chako yake ndoki no make sure kachire karansa sarang ono pastor kinsa nchira bakire ndimaitu kunya kwa swali ngana ya gatatu badira somire biya babataka chinyoma chiko penana babataka strong family have a good family communication yata metega mangana ya bwerania enka egotenna biya nenke bwato bwerani bakondoke na herese ngana ikurumuisonde egento keko sari chinka chinyinge nuko tatware bomanyi bokorerania bokwana no mukungu manyano muntu manene obwata amaino 32 tago kwana muno muntu okwana nakamwana kasinini takura mu mukungu tago tumeka mangana makongu asemunu asabana bao muntu ko tumeka mangana mabe kora abana bana basacha ore tayare muntu ore tayare koragereria abana bao yani ore tayare kokwana mangana makongu ate kwana na abana bao amangana yakoreto burabu amangana yakoreto gosemeria asebale unomo sacha unomo ngina kora senka obwererania kwana mangana akwaga chenka yao takugerero musacha na bakani kurumuishondo kugerero musacha ngo make sure nga musacha kugerero bana bali kugererwa nabona karo mwana abaire nyaroke nene ababachakire ko babaisike igaba abaigaba muisike maetekera okora teruri batingo maeti nyarukeri yao tamanya urite ni para na mwisho nyarebe mukungu kwa manya ko tago kaigo munwa kwa mayo chakangeke bona nyaruka kurwa ko gesiga ita kwa mayo chaka ayoko ndwera ibune likondo biki tani onye mako soka toko soka somi abandi kogera kwongera mapako mwana boranga nekera asyo tachiti pako mwana oranga gwaya yao yo motu tiri ngora kentoki bana babira banene mbata gitidiogi onye kwa iguru muchando bo beire be smart iga bana baragero batenga bona bana bane ntakire turare lakini nyarebe nyanchira yakara kora gentoki indi ningana naye kwa gwatigeire mochoke ngumwana one umaete na amanyire kwa bero muntu monene kwa igure kokwa ni mwana ubiya lakini bo ntinta kitebusoku cyaka chibotigo cyane ngwatina kwarenga na iga bona bota gitinya konyo chiripoti echo umwana akomanya kurwa umutenga ngane inchi twakwana naye bona rabuno ko yonchi bona umwana yakara kwenda kurara akomanya nga mama umutunga kyori smart yori umwana akotwara umuchando monene utikago gotebyo ukigotebingi na moke ukigotebya abantu baisiko bata konyora umuchando monene umwana abwate okareko kurwarari na mama tari muntu ndakora gentoki tara tari muntu ndakora gentoki go make sure go kaba smart upstairs mwana gago so ase michando ndaisi yago koyeretera bona manyanga tyo ukodiri ni mwana bidibike bagodi na abere ngaki aba nene ari ore kere nkayao igo bwererami obwanya asenyumba bantu batobire enere nyomo egotenena egokonga mugaka okumanya buno okwana nyumba wiya imbu ati time enamende igo bagotobanga a strong family enke egotenena bokongu nenka bagotobanga abantu bago support yonde asenka yani muntu kale muntu agani tikoba supported omokonye okokonyana olina ateba moisonde yani musongo ndaga chakuturani Nyamira Pastor Paul ase crusade ali Nyamira primary akanyoro mukungu gusio bulitie cyane bitonga Nyamira bule cyane nyingi mpaka akego sanga wow ingo naga ntakurandi basongo mate wow akateka kurandi bona ni crusade atarukuya kera kumeti mukungu abulitie gatonga akabeka likondosa akamya kasari kala mumami pole akamutora akatabara mwera tiri apime amanye chikirere ngomo kungo yakora ntokie ngataka matonga bwana tika mungana ya bakungu baitu bagusi ne bidagita banga bali basi ne banga magana ngoko intuse itaba waka mugondopi tata akamanya ko serious nande ntokia mogajetie enje mogo toretele ndagera oyende kusina to yegere tugu mwatele na Kenya twabagera mwamo gosangereria one era akamanyanga abasacha bagusibanga chikini
igo bakoragera abakungu babo baira bakikuria matorongo ari agotigara riri mwasangiriri ndaba tinga na bumara agatera soba na nimumanyete so emanga na yingo yondo bagera abandi batacha ekigo ko tiki abantu bose ngira ekaranze emesa bose bagorento kiki baragera nginata berenga noye to tiga kayo mabogori bweka na eresa enka abantu bakonyane lakini ngatabe bintu mbiri muno musacha ogwikigwa bugo nkoera oguki umukungu baje batanga pasta bana bana mwete twarandi igwe tokonyane ukubikira umusacha cyanga cy'umwana pesa ni asibiye ngamwarandi gwe kanisa ngokonya nanga kwa veki obuchinga bumurakera uno buchinga kanisa tiri wiki musacha abu nyasa tiri wiki musacha abu atongeta ka obo ngene nekiseni ndiba nani ngabona sabusi bintu bya bakongo mboka tiki ngabona bakongo mboya konkorereki kuna majukumu ya mwanamke na majukumu ya mwanaume tiko musacho atua robo ngobo libo musacha kelebo kirikyo musacha akorege ntoki abere nchibaribo mbanyore kwa nenda gakitinda atini kona kwa atiana kino kona ngana kwa ati mukane ekebako digame kon korense mu yabuno mukungu wacha esenka yabantu tago kodi umwana ubande ebintata bone etiko kora nonya nyina tamo egere iko yasato konye yatigaire ngiatigara bibiri bitatu ibibiro cyo chapati 2 asonsi yesa egwabone na chinka chaitu asonsi akorwe asoko mwimukere limo yeso igoro ai yeso banene elinde ryote nyasaye ndikora gento kike ndiramwa enkayao ebe yogo senywa tusabe umwanchwa omochantata nyasaye bijamone kyara gwa kwa namwe ntu n'abana bawo aba nyasaye tokonye chinka chaito nekegwe kiyagwa toire n'abana bawo lakini oliyo mobesa itani oyore omobisa webintu biya oko abantu bawo ofamire chinka chaito wono nchirikolekana omogoko olikwaga netyo basinga chaito wono mogoko yiteyo oyetogoire yonsi yakire isiko igotware gusaba muneno tokonye emegoke ye eira naze chinka chaito tobandira gukobaka bagukumuke ligurukana na kare wono gotoko banda kuguringana lyao munene dutanga no bagatokure igotwasaba witorasirira Yesu Kristo yoro mutori itu munene abaseni. Get the point. Take a step forward.